Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Районта культура ӗҫне ертсе пыракансем пирӗн кунта татах та килнӗ. Клубра ӗҫлекен ҫынна тархасшӑн итлесе пӑхар. Культура ӗҫне, тутар, чӑваш культурине мӗнле йӗркелесе пыратӑр эсир ҫураҫтарса? Малтанах калаҫӑва ҫакӑнтан пуҫласшӑн эпӗ. Эпӗ хам район центрне 20 ҫухрӑмран кашни кун ӗҫе ҫӳретӗп те ҫак Урмел ялӗ витӗр ир ҫинчен пӗрре тухатӑп, каҫ енчен тепре киле каятӑп. Автобус ҫинче калаҫса пынӑ чухне малтанхи калаҫӑва малалла тӑснӑ май калатӑп эпӗ. Автобус ҫинче калаҫса пынӑ чухне калаҫҫӗ. Ӗлӗкрех нумаях та мар ҫак Урмел ялӗ теҫҫӗ. Эпир Урмел ялӗ витӗр ҫӳретпӗр. Пачах та кун пек марччӗ теҫҫӗ. Вӗсем пӳрт тӑррине улӑмпа витнӗ тетчӗҫ. Тутарсем чӑвашсем патне кайса вӗсем ан кӳренччӗр, тара кӗнӗ пек чӑвашсем патӗнче те ӗҫлени пулнӑ вӗсен. Халӗ вара эпир ҫак Урмел ялӗ витӗр тухатӑпӑр та тӗлӗнсе каймалла. Хула витӗр тухнӑ пек ҫапла. Хула витӗр тухнӑ пек. Паллах, чунча савӑнать. Мӗнле вӗсен интерес, мӗнле пуянлӑх вӗсен куҫ умӗнче. Чӑнласах та вот пӗр-пӗрне пулас, пулас ҫурт тунӑ чухне те пулӑшасси те пур пуль-ха. Анчах та вӗсем нихҫан та пурнӑҫра пӗр-пӗрне таптамаҫҫӗ. Яланах пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫҫӗ. Вот ҫак туйӑм ҫак вӗсен питӗ палӑрса, палӑрса тӑрать. Хамӑр пата Чӑваш Республикинчен урӑх районтан пирӗн пата хам пата тӑвансем е пӗлӗшсем хӑнана килнӗ чухне вӑхӑт иртнӗ майӑн калаҫҫӗ: Айтурах, тутар ялӗ витӗр тухрӑмӑр та тӗлӗнтӗмӗр, мӗн тӗрлӗ пуян пурӑнаҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫав вӗсен калани мана та хӑпартлантарать, мӗншӗн тесен тӑван районта ҫакӑн пек пултаруллӑ ӗҫчен халӑхсемпе эпир туслӑ пурӑнни пирӗншӗн те лайӑх, Эпир уншӑн та савӑнатпӑр. Татах вӗсене эпир тутайсене пӗрле пурӑннӑшӑн. Тата ҫавна каласа хӑварам. Халӗ эпир январь уйӑхӗнчен культура тытӑмне урӑхлатрӑмӑр. Унччен кашни ял тӑрӑхӗнче пирӗн культура вучахӗсене пӗрлештерсе информаципе культура центрӗсем туса хунӑччӗ. Халӗ январь уйӑхӗнчен вара эпир кашни культура ҫурчӗ уйрӑм культура ҫурчӗ пулса юлчӗ. Унчченхиллех ӗҫе пуҫла унчченхиллех ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Культура ӗҫченӗсемпе эпир ытларах вӗсен пӗлӗвне малалла аталантарса пынӑ май семинарсем ирттернӗ чухне вырӑсла калаҫатпӑр та пӗрре ҫакӑн пек тӗслӗх пулса ҫитрӗ. Ман пата кунта пӗрлех ларать. Урмел культура ҫурчӗн директорне эпӗ тӑрӑшсах ӑна вӑл чӑвашла лайӑх пӗлмест пуль тесе. Мӗншӗн тесен вӑл унчченхи вӑхӑтра Ульяновск облаҫӗнче пурӑннӑ. Сахал пӗлет пуль-ха терӗм, чӑвашла терӗм. Тӑрӑшсах кӑна вырӑсла ӑнлантаратӑп. Вырӑсла ӑнлантартӑм та вӑл мана хирӗҫле вара чӑвашла ответ турӗ те хучӗ. Ҫавӑнтанпа вара эпӗ пачах та семинарсенче чӑвашла калаҫнӑ чухне чӑваш чӗлхи пире ҫывӑх, унпа пире ҫӑмӑлрах калаҫма ӑнлантарнӑ чухне те эпир тӗплӗнрех ӑнлантарма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа ытларах чӑвашла та калаҫатпӑр. Тутарла вӗсем калаҫнине эпӗ ҫав хам та Хусанта вӗреннӗ те 4 ҫул хушши культура институтӗнче. Вӗсене те пӑртак тӗшмӗртетӗп. Вӗсем вӑрттӑн калаҫаймаҫҫӗ. Эпир вӗсем мӗн калаҫнине вӑрттӑн та пулин пӗрех ӑнланатпӑр. Ҫакӑн пек туслӑ пурӑнатпӑр. Вӑрттӑнлӑхӗсем ан пулччӑр пӗр-пӗринчен. Ҫапла-ха. Ҫакӑн пек туслӑ пурӑнатпӑр тесшӗн. Пирӗн хамӑр районта Фарида Абдулович, тӗрӗс мар каламастӑп пулӗ, 7-8 ялӗ, 7-8 ял Комсомольск районӗнче шутласа кайсассӑн. Тутар ялӗсем. Тутар ялӗсем. Урмел. Шурут. Унта каймастпӑр-ха халех. Кӳршӗлле. Тукай Мишер те пӗр вӗсене. Чӗчкен, Тутар Шурут. Малалла кайсассӑн эсир каланӑ пекех. Тутар Эльпуҫ ялӗ, Ахпердино, Кайнлык ялӗ тата Тат Ивашкина. Йӑвашкел. Йӑвашкел. Унта та мӗнсем пур? Это тутар, тутар халӑхӗсем. Пӗр вырӑнта. Комсомольски ялӗнче вара эпир унта те чӑваш вӑл, те тутар вӑл, пӗлме те ҫук. Унта кассинче чӑвашпа юнашарах тутарӗ те пурӑнать, тутарӗпе юнашарах вырӑсӗ те пурӑнать пуль. Пурте пӗрле пӗтӗҫсе туслӑ пурӑнаҫшӑн. Чӑнласах та вӑл куҫ умӗнче суймалли япала мар. Ҫавна кӑна каласа хӑварасшӑн. Вӗсем хӑйсем йӑли-йӗркине тутарсене тытса пыраҫҫӗ. Чӑвашсем хӑйсен йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Анчах та пӗр-пӗрин хушшинче вӗсен йӑли-йӗркисене тиркесси е вӗсенче тӑрӑхласа каласси пачах та ҫуккӑ. Туслӑх. Халӑх музейӗ районта ҫак япаласене аваллӑха, паян пухӑнса пыракан, калӑпӑр, пулӑмсене. Хальхи паянхи паттӑрсене те эпир, вӗсем те пур пурнӑҫра. Мӗнле упраса пырать ҫак япалана? Пирӗн районта пурӗ 25 те 991 ҫын шутланать кӑҫалхи январь уйӑхне. 12 тӗрлӗ чӗлхепе калаҫать пирӗн район ҫыннисем. 54 ял пирӗн районта. Вӗсен шутӗнчен чи нумайӗсем чӑвашсем тетпӗр. Ун хыҫҫӑн тутарсем пыраҫҫӗ районта. Унтан вырӑссем, ыттисем ӗнтӗ сахалшарӑн вӗсем. Пирӗн район музейӗнче уйрӑмӑн этнографи залӗ пур. Унта чӑвашсен, тутарсен, вырӑссен пӳлӗмӗсене кӑтартса панӑ. Ҫак халӑхсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе, пӗр-пӗрин ӗҫӗ-хӗлӗсене, вӗсен пӗрпеклӗхне кӑтартса панӑ. Чӑвашсен пӳлӗмӗнче пирӗн унта пӗр ялта кӑна тупнӑ 46 тӗрлӗ пир тӑрӑхӗ пур. Кӑҫал эпир республика кунне ҫак пир тӑрӑхӗсене илсе тухрӑмӑр та ҫак пир тӑрӑхӗсем хушшинче чи хакли кӑшне пӗлтӗмӗр. Ахаль малтан эпир шутланӑ пурте пир тӑрӑхӗсем пӗр пек, анчах та вӗсем хушшинче хакли те пур иккен. Ӑна пуянрах ҫынсем кӑна тӑхӑнайнӑ вӑл япалана. Ҫав пир тӑрӑхӗ вӑл йывӑртарах ыттисенчен. Пӗрре экскурсине килнӗ те ман пата тутар ялӗнчен. Эп калап, пирӗн яланах пир тӗртнӗ, кӗпе ҫӗленӗ, а тутарсен вара мӗнле, кӑҫтан вӗсем пир тӗртмен-им тетпӗр ӗнтӗ. Вӗсем теҫҫӗ, чӑвашсенчен илнӗ апланнӑ укҫалла сутӑн илнӗ. Тутарсен вӗсен ӗлӗкренех суту-илӳ ӗҫӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем тутарсем ҫав ӗҫпе ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ, ялсенче ҫавӑнпа ытларах юлаҫҫӗ пуль тетӗп. А чӑвашсем колхозӗсем пӗтнӗ те ӗҫ урӑх ӗҫ тупайман, ҫавӑнпа хуланалла тапаҫҫӗ пуль тесе шутлап. Ну, юрӗ, ку пӗр сӑлтавӗ тесе шутларӑмӑр. Унта, паллах та, тарӑнрах Виталий Петрович каланӑ пек. Унта тӗн ыйтӑвӗ те, ытти-хытти те, паллах. Атӑр-ха, ташласа-юрласа илер, Чӑвашсенчен пуҫлатпӑр. Чӑвашсенчен. Атӑр чӑвашсенчен. Чарӑнса тӑриччен тӳрехе танлаштарса пӑхмалӑх. Тепӗр халӑх юридаш. Улаха каяпӑр, улах. Улаха каяпӑр. Халь ӗнтӗ тутарсемпе эпир каяпӑр улаха. Тутарсем ӑна аулак теҫҫӗ, аха-и? Аулак. Вӑл тутарсем вӗт-ха вӑл исламра пулнӑ. Вот клуб тӑрӑх мӗн юрласа ҫӳремен, но чун пур, все равно юрлас килет. Вот каш килем хӗрсем улаха пуҫтарӑннӑ, и халь вара юрласа парас сире урам юрри. Урам юрри мишерсен вӑл вӑл арҫынсем рекрут, некрут юрри тесе калаҫҫӗ ахай. Уна хӗрарӑмсан хӗрарӑмсен хӑйсен урам юрри пур. Унан тата ӗнтӗ кайранрах кӗнӗ вӑл урам юрри пӗрле юрлаҫҫӗ. Вот халь арҫынсем хӗрарӑмсем ҫапла ведь? Пӗрле юрла. Но хӗрарӑмсем арҫынсем нихҫан та пӗрле вӗсем юрламан. Унан вӑл после после аллӑмӗш ҫулӗнче анчах кӗнӗ-ха вӑл. Унччен хӗрарӑмсем вӗсем хӑйсем юрланӑ, ташланӑ, арҫынсем хӑйсем пӗччен пулнӑ. А халӗ эпир ӗнтӗ пӗрле пурӑнатпӑр та Унччен пӗрле пурӑнман. Ӑнлантӑмӑр, Фарид Абдулович. Урам, урам юрри. Авалхи ташӑ кӑтартса парар-ха, Давид. Фәхри апаны, Гүзел апаны Иске биюне, иске. Иске биюне биетәбезме, кызлар? Биесен, әйдәгез. Кындыры, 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 кында, кындырыге. Кындырыге, кындыры, кындыры, кындырыге. Надо Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Татьяна был ку пирӗн бабушкисем ташлаҫҫӗ. Хай ку ун таш ун ячи вӑл. Кивӗ это Авалхи ташӑ, авалхи ташши вӑл. Ултӑн, алтын, Питне кӑтартма юраман-ха, юраман хӗрӗм. Нихҫан та юраман. Ҫавӑнпа та пирӗн бунта сыхланса юлнӑ хал. Ток урмайвра пур вӑл. Ништа ҫуккӑ вӑл. Урмелте кӑна. А халь вӗсенде тутар ансамблӗсем Моисеев ансамблӗсем на 108 градус туса ташлаҫҫӗ хай. А кунта вот сам сӑпайлӑ, сам сӑпайлӑ, самый хитре ҫавӑ пулнӑ. Ҫав малин мӗн пӗчӗк пӗчӗк мӗнсемтен хӗрарӑмсем арҫынсене кӑтартнӑ мӗнле вӗсем сӑпайлӑ, мӗнле хитре иккен. Фарид Абдулович, а вот пӗр япала, пӗр ҫынна куртӑм кунта. Ҫав Ильдус Шайдуллин мар-и ҫавӑнта тӑраканни? Эп ӑна вӗт ҫиччӗмӗш класранпах пӗлеп. Мӗнле хитре саслӑ каччӑччӗ вӑл сирӗн. Урмаймани ансамбль ҫӗнтерӳҫи. Ҫапла. Ҫавӑн пек пӗчӗк ача пулса килнӗччӗ халӗ. Вӑл халӗ А вот Ильдус Шайдуллинран ман пӗр виҫ сӑмах ыйтса пӗлес килет. Ну, юрлаттарап ӑна. Һәм менә шушы матур мәҗлескә мин үзем дә бер куплет кенә булса да матур җырымны бүләк итәргә телим. Ага. Микрофоне гаять. Аклы ситса күлмәгеңнең якаларын кем уйган? Рәйхан исмен кемнәр куйган сине лә күреп кем туйган? Ай, Рәйхан исмен кемнәр куйган сине лә күреп кем туйган? Рәхмәт. Пирӗн чӑвашсем кун пек уйрӑм юрлас текенсем ҫук-и? Эпир пӗрле юрлатпӑр. Юрать. Ӑна тархасшӑн Ильдус Шайдуллин пирки кӑштах каласа парсам, чӑнах та. Ильдус 7-8 ҫулта вӑл килчӗ вӑл пирӗн патра ансамбльне. А вӑй эп та юрласшӑн, ташламастӑн, юрлаптӑр. Вӑл ҫамрӑк килсе кайрӗ вӑл. Вӑл вӑл вӑхӑтра пирӗн Урмай мӑнӗ тесе фестиваль иртсе пыратчӗ. Ҫавӑнта вӑл тӑхӑр ҫулта вӑл гран-при илсе ӗнтӗ унччен президент пӗрремӗш подарок видеомагнитофон илнӗччӗ вӑл питӗ пысӑк япала ӗнтӗ унта та. Ялӗпех вара вӑл аулӗпех паллӑ каччӑ пулса тӑчӗ ун хыҫҫӑн. Тутарсем те чӑвашсене питӗ юратӑшӑн хальтен ӑна вӑл Илдус, Илдус халь вӑл паллӑ ӗнтӗ вӑл нумай фестивалӗн лауреачӗ вӑл, ун хӑйӗн диска пур, халь вӑл преподаватель пулса ӗҫлет школа искусства. Хӑй те музыка енӗпе ӗҫле вӗренме те кайнӑччӗ пулмалла. Вӑл физкультура пӗтерчӗ вӑл, вӑл, вӑл пирӗн патран та вӑл, Чӑваш Республикин та вӑл, халь ӗнтӗ вӑл культура паллӑ ҫын ӗнтӗ вӑл, хӑй те педагог ӗнтӗ. Матур! Матур Илдус. Зинаида Алексеевна, ҫав танлаштару пирки каларӑм та. Ташӑ енӗпе костюм, калаҫу енӗпе пӑртак кӑна пӗрпеклӗхсем пурин те вара пӗрремӗш енчен вӑл эпир пӗрпеклӗх вӑл ялан пӗрле туслӑ пурӑнни, пӗрле ӳсни. Вӑл ун пирки каларӑмӑр. Нимӗн те ҫук. Хусканусенче, ташӑ юрӑра, хусканусенче, кӗвӗ юрӑ кӗвӗсенче те эпир. А вот первый куна пӗр бабушка, она 70 ытла халь. Вӑл вӑл халь пӗр куплет юрласа патӑр хай халӑх юррин. Вот стилӗн манерӗн хай. Унан Унтан эпӗ юрласа паратӑп. юрласа паратӑр хай. Хӑшепте. Тавтапуҫ, рахмет. Ага. Эпӗ ӗнтӗ ял тӑрӑхсем пек пуҫтарса ҫӳренипе маншӑн вӑл питӗ хаклӑ юрӑсем ватӑ ҫынсенчен. Нумай килтех информатор пурччӗ. Уяв фольклор ушкӑнӗн репертуарӗнче ман питӗ нумай хамӑр Аслӑ Ҫӗрпел юррисенчен пуҫарса янӑ. Тити мана вӑйлӑ пулӑшаканни паннипе сакӑр ҫул ҫурӑ пӗрле пурӑннӑ эп ӑна пӑхнӑ. Ман патӑмрах вилсен те вӑл, вӑл мана уяв ансамбле вӑл мӗн чул юрӑ панӑ. Вот хамӑр Аслӑ Ҫӗрпел юррисене. Ҫавсенчен пӗр юррине юрласа парасшӑн эп сире. Вӑл ӑна музыковедсене те ывӑлсенчен ыйтнӑ эп. Ку мӗнле жанра кӗрет тесе. Паян кун та вӑл жанра тупаймаҫҫӗ. Салтак юрри тесе те пӑхаҫҫӗ. Пумилкке юрри тесе те каласа пӑхрӗҫ. Анчах та жанрӑн тӗппине тупаймарӗҫ. Эсир хӑвӑр та профессор, тытӑр та парӑр жанр ятне. Ун пек суяймастӑп ӑна тепӗрне пӗлмесӗр. Анчах та сӑмахӗсем питӗ вирлӗ, тӗплӗ, пурнӑҫ ҫинчен, тӑванлӑх ҫинчен. Вот. Ну, кӗвви те вӑл хальхи кӗвӗ мар. Ӑҫта каян шурӑ хура хир-хир урла ешӗл калча сине те ай шыраса ай-яй-яй люй ай-яй-ю Ай-юй-ай-люем. Ешӗл калча хирилеме ӗнтӗ эпир атте-анне ӗнене те килилеме. Ай-яй-яй-люй, ай-яй-ю, ай-юй-яй-люй. Унта 30 куплет пулин юрласа пӗтерейместӗн. Вот. Зинаида Алексеевна, халь тин ҫеҫ илтнӗ тутар юррипе пӗр пекрех те пек туйӑнчӗ мана е эпир Амӑшӗн тесе калатӑп, пире ахаль каламасть вӗт. Атӑл тӑрӑхӗнчи акӑ Ӗнтӗ вӑл пушкӑртсен, тутарсен, чӑвашсен, вӗсен тепӗр енчен калаҫҫӗ Китай музыки. Пентатонный лад, пятиступенный лад. Вот ҫавӑ кунта пирӗн. Тутарпа чӑвашсен тата анатри чӑвашсен вӗсен юрисенче питӗ нумай илемлетсе тайрарарам тараритам вӗтӗ нотӑсем нумай. Ҫавӑн эпир мелизмы, трели, украшени те пӗр чӑвашла илемлетмелли. Пиртен ытларах вот тутарсем вӗсен юррисенче питӗ нумай. Вӑл ҫавӑнпа та... Тепӗр пӗрпеклӗх тупрӑмӑр, пысӑк пӗрпеклӗх, ҫапла вӗт? Тавтапуҫ. Аре. Унтан вара акӑ пирӗн чӑваш тумӗсем. Чӑваш тумӗсем вӗсем 17-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрсенче ҫаксем пирӗн аркӑсем пулман. Аркӑсем пӗтӗмпех тутарсенчен пирӗн илнӗ. Куҫнӑ. Аре. Куҫнӑ. Аха. Унтан вара... Мӗнле тутарсем? Тутарсем лашапа ҫӳремен-им? Аркӑпа ҫӳремешкӗн. Лашапа ҫӳренӗ, чӑвашсем те ҫӳренӗ, ҫук. Аркӑ. Ҫӗр ӗҫлекен халӑхӑн аркӑ ытларах пулнӑ-ха. Тутарсен лашапа ҫӳренӗ. Аркӑ пирӗн. А, Тима, а мӗншӗн ялсен апла аркӑ, аркӑра вӗтӗ аркӑсем ҫук-ха? Тавлашсах каяҫҫӗ пирӗн наука ҫыннисем. Тункаталлӑ саппансем. Гофрированный у нас. Гофрированный вӑл аккун пек, аккун пек вӗтелпе урлӑ вӗсем. Акӑ, акӑ. Вӑл тутарсен, тутарсен ҫиччӗ сакӑр аркӑл пулнӑ. Уна кӑшсем калаҫҫӗ, миҫе ача ҫам пек аркӑл. Унта ача вӑннӑ та пулнӑ, значит, вӑннӑ аркӑл та пулнӑ. Вунӑ аркӑ та пулнӑ. Акӑ пӑхӑр апла пулсан. Пушкӑртра, пушкӑрт, мӗне, чӑвашсен Вӗсен арки вӑрӑмми те, пӗчӗкки те пулнӑ. Пирӗн ӗнтӗ ун пекки пулман. Пирӗн те пӗр вот вӑл мӗнле хӑйне манер. Вӗсем миҫе кунта? Виҫе аркӑ. Ку тӗрӗсех мар-ха вӑл. Манӑн пур вот 100 ҫулхи, 150 ҫулхи кӗпесем пур. Унта аркисем вот кун пеккисем пур. Миҫе ача пулнӑ на племя? Унта 700 тата пӗчки аркисем те пур. Мана ҫак сирӗн хушӑра пулса иртекен калаҫу питӗ-питӗ кӑсӑклантарать. Пурне те кӑсӑклантарать. Хатӗр-ха ҫакӑнпа вӗҫлер хальхи паянхи кӑларӑма. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн калаҫмалли тата та нумай, вӗҫсӗр-хӗрсӗр. Нихӑҫан та пӗтмен калаҫу пултӑр тесе каласшӑн Ҫук, Татьяна каласа хӑварасшӑн эп тата. Шӑмӑрш районӗсене ытларах унта куҫнӑ. Пӑхӑр-ха саппунсене тутар тӗррипе вӗҫтерлесе тухнӑ ку пек акӑ. Хальхи мар вӑл. Вӗсем пӗр-пӗринчен куҫса пынӑ. Унта Торжановск, Ҫӗпрел районӗнчи кӗпесене пӑхӑр-ха. Хӑйсем шӑпах калаҫҫӗ, ӑҫтан илнӗ тӗррине? Ыттисенчен ӳкерсе илни? А? Камсенчен? Ку тутар тӗррисем мар, ку вырӑссем веҫ. Пӗтӗмлеш ман. Тӗрри мар, ҫапла вӗт? Елчӗксен тӳретисем пӑхӑр-ха, пӗтӗм розӑсемпе ҫакӑнса тӑраҫ. Я ҫавӑнпа калаҫа, маржа мӗнсем? Ҫук, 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 ҫук. Вӗсем пирӗн мар вӗсем. Ҫӗнӗлле, ҫӗнӗлле. Апла пулсассӑн пӗр культура тепӗр культура ӑшне кӗрсе каять. Ку вырӑс культуринчен илнӗ вӑл. Пултӑр ним те мар. Ну, хамӑр та, хамӑр та Европа тумпа лараппӑр та-ха. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине кӑтартакан япала ҫеҫ вӑл ҫапла вӗт. Камӑн та пулин хушса каламалли пур-и? Ман мӗн калас килет? Ача-пӑча, ак паян тин ҫеҫ ырӑ хыпар илтрӗмӗр тесе каларӑм. Ҫитӗнет, ӳсет, ҫитӗнет пулсассӑн, ҫемьесем ҫуралаҫҫӗ пулсассӑн, ҫапла вӗт. Тутар, чӑваш ҫемйисем, тен, ун пеккисем те час-часах пулӗҫ. Эп хам каларӑм, пирӗн енче ун пеккисем пур тесе. Апла пулсассӑн эпир пурте яланах тус-тӑванлӑ пурӑнасси паллӑ, эпир нихӑҫан та хирӗҫмӗпӗр. Ман ҫавӑн пек пултӑрччӗ тесе калас килет. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр!